Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste ohin realiza formatura jerál iha Kuartél Jerál, hodi koloka ona membru sira arranka ba munisípiu 13, inklui RAEOA, hodi asegura seguransa ba loron votasaun ne'ebé sei monu iha loron sábadu, loron 19 fulan Marsu tinan. Fó mós parabéns ba ekipa susesu kandidatu sira. Ita barak halo preparasaun di'ak ho Polísia Nasionál. Entaun, buat hotu la'o di'ak durante tempu kampaña nian. La'ós duni ke iha akontesimentu balun, baru Viqueque, Baucau, Namatodio. Ne'e prosesu ne'ebé Polísia Nasionál ho órgaun eleitorál sira haree prosesu. Dala ida tan, parabéns, parabéns. Ita iha 130, 130, ohin ne'e ita halo ona seguransa, halo ona formatura jerál iha Komandu Jerál, depois aban ita sei halo fila fali formatura iha Komandu Munisípiu Dili nian, para atu deslokasaun membru sira-nian, akompaña, asegura materiál CCTV sira ba sai husi munisípiu Dili ba iha sentru votasaun sira. Depois sira sei asegura to'o votasaun remata, depois akompaña fila fali, sasán hira ne'e fila fali mai iha